Zaum no yog ob mus yuav tau ib tug niag poj niam los peb tsis kho yus mas, cov kwv tij tsis kho yus mas ob niam ob txiv tsis kheev nyob peb twb tseem cem ob tug tiag. Ob pog lawv tua pog rau hav ces tsis mus nyob ob txiv hwm. Ob niam ob txiv lawv tsis yug coob coob ces tib tug ko xwb hais tsis tau. Neb ua ko tej muab nej dag dag nej muab tag muag ces. Ob tug dag ob tug tsis yog peb dag lawm. Ob tug dag ob tug tso ob tug dag ob tug ntej lawm. Dag ob tug ntej, pab tes tej tej pab tuaj kav cem nej, nej ob txiv neej yawg nej sib yuav nej puas paub txaj muag tej. Muab hais mas ob tug tsis txaj muag hlo li los. Tsis txaj li. Ob tug txaj muag ob tug peb zoo ces tsis txaj lawm. Muab hais mas peb hais tsis nkag ob tug lub hlwb hlo lawm. Cas tias no ob tug tsuas le luaj peb ob tug ua tsis tau niam txiv los mas tib ceg sib tau. Neb pom neb ob lub qab mus ntsia rau neb puas pom ob tug poj niam teb chaws no ob tug sib yuav tau txiv neej ob tug nyob tau ib tse yuav tau no. Pom, pom li mas txhob yuav. Yog los. Hais tias no yog ob yuav tau ib tug niag laus li peb kab lawv tseem kheev os, yog ob yuav tau ib tug mos mos ab Tus me tub ko mus nqa ob peb tsis pub mus os, nyob twg nyob ob tug ces ob yuav poj niam ob mam yuav tej niag pab kwv tij mam nta. Puas tas peb hais no tias, puas tas peb hais no tias yog mus mas nws tsis txaus siab los mus, mus mas nws peb mus xwb no. Hais tau. Ua kom peb tsis muaj nyab ntag las, ho yog txiv neej me tub yog txiv neej xwb peb tsis kam li. Chaw koj me ntxhais nyiam yus thiab os me tub. Hais tias yog peb tsis kheev yuav, tsis tshua ka, nws peb rov qab yuav nej txiv neej xwb nej tsis yuav. Es koj poj niam tej muaj tej tug zoo nkauj thiab dab laug. Tsis nyiam poj niam. Tsis nyiam poj niam, yus nyob yus, yus pab koj txiv ua qhov noj qhov yau. Koj nyob koj niag nraug laus ntxhais koj niam ntawd tsis tau txog poj niam koj thiaj tsis xav yuav. Koj nyob nyob koj pam tub nyob neeg, koj niam ntawd yuav poj niam los txog mam mus nrhiav ib tug rau koj. Yog xwb ob tug mus nyob nte them nram tas no nram ob tug koom ib lub siab xwb. Txiv neej txiv neej yuav tsis tau los mas. Koj pom liaj teb ntug yeej no wb tiam neej laus no pom pab kiag. Ua tas txiv neej nyiam poj niam theem tiag las. Yog las. Yog mog, txiv neej yog nkaus mas nyiam poj niam ua xub ntiag los xwb, tsis nyiam txiv neej ua xub ntiag. Neb tsis txhob chim.